Tabii ilk başta. ki. Ben Banu Doğan, Umut'a Yolculuk Dernek Başkanıyım. Bağımlılıkla mücadele. Artı bağımlı annesiyim, çocuğum bağımlı. Evet. Kırıkkale'de bütün bağımlı ailelerin adına şu an burada duruyorum. Konuşmam da onun için yapacağım. Yani tükenilen bir nesil var, öyle söyleyeyim. Şu an Türkiye'nin bütün her tarafında uyuşturucu var. Yani biz bu gençleri topluma kazandırmak için elimizden gelen çabayı göstereceğiz yani inşallah. Gençlerimiz pırıl pırıl hepsi, yani bu gençlerimizin ziyan olmasını da istemiyoruz. Evet. Başkan, şimdi bu dernek içerisinde tabii annelerimiz var. Bu annelerimizin evlatları değil mi? Yani buradaki uyuşturucu evet. bağımlı Bağımlı ama aileleri. Hepimiz bağımlı ailesiyiz burada. Bir dayanışma yaptık. Yani birbirimize destek oluyoruz. Özellikle aileleri bilinçlendirme adına bağımlı aileleri nasıl davranması gerektiğini, bağımlıyla nasıl bir temas kurulması gerektiğini burada bilinçlendirerek çocuğuna ve etrafındaki ailelere, çocuklara faydalı olunuyor yani topluma kazandırma adına. evet. Böyle dernekte böyle bir çalışmamız var diyorsunuz. Evet. Şimdi bu süreçte çocuklarımız bu bağımlılık noktasında ne gibi bir çalışmanız var? Yani bağımlı gençlerimizle ilk ulaştıkları nokta ailelerin ve gençlerin dernek. Hedefleri bu oluyor. Yani bizler biraz tecrübeli, yaşadıklarımızdan tecrübeli olduğumuz için Evet. onları AMETEM'e yönlendirerek, Yeşilay'a yönlendirerek, kurumlara yönlendirerek ilk başta böyle bir şey yapıyoruz. Tedavi sürecinden sonra da tekrar aileyi de derneğin içine alarak onu da bilinçlendirerek hani nasıl davranması gerektiğini, ne yapması gerektiğini, tekrar Yeşilay'ı bırakmıyor, tekrar AMETEM hocalarını, bireysel desteklerini, kurumlarını bırakmadan biz de burada destek vererekten daha sonrasında da bu çocuklar bir 6 ay rehabilitadan sonra yani sağa sola söylüyoruz, bir işe yerleştirme gibi, Allah razı olsun. Kırıkkale'de yani iş adamlarıyla falan. Özellikle mesela Sinerji Silah Fabrikası'nın sahibi Adnan Bey şu an 5 tane gencimize iş verdi yani. Topluma kazandırdık onları. 5 gencimiz şu an orada çalışıyor. Uyuşturucudan kurtulan gençlerimize Evet, İş imkanı sunuldu. İş imkanı sunuldu sağ Şimdi olsun. başkanım, şimdi siz bu derneğe faaliyete geçirdiniz değil mi? Şimdi toplum içerisindeki insanlarımız bu derneğe faaliyete geçtikten sonraki düşünceler nedir? Neler söylüyor? Böyle bir mesajları var mı sizlere? Toplumun mesajı mı? Evet. Yani teşekkür ediyorlar yani çok faydalı olduğumuzu, içinden çıkamadıkları noktada hani bizim onlara destek olduklarımızı, iyi ki varsınız. Mesela bir annenin, bir babanın arayıp beni 3 gün çocuğum hani madde kullanmadı sizin sayenizde onunla vakit geçirdiğim diyen aileler oluyor yani bize. Bunlar karşısında biz çok mutlu oluyoruz. Evet. Burada genç kardeşlerimiz var, gençlerimiz var burada. Evet. Size destek için geldiler. Evet. Onlar için neler söyleyeceksiniz? Valla gençlerimiz bizim için geleceğimiz demek. Türkiye'nin geleceği, milletimizin, vatanımızın geleceği demek. Kesinlikle yani bu illetin kucağına düşmemeleri lazım yani. Farklı bunlara bir eğitimler yapılmalı. Bunlara devletin sahip çıkması ya da dernek kurumları projeler yapıp o projelerin içine bu çocukları dahil etmeleri ve özellikle ailelerin hani çocuklarına sahip çıkması gerekiyor. Nerede geziyor, ne yapıyor, arkadaşı kimdir, yani gittiği yer neresidir bunlar böyle yani çok bir şey de diyemeyeceğim yani. Evet, başkan şimdi derneğimiz ilerleyen süreçte tabii ki nasıl bir yol kat edildi? Yani başarı var burada, bir çalışma var. Ekipçe tabii bunlar. Burada annelerimiz de var. Nasıl bir yol kazandınız? Yani Ya biz annelerle bir dayanışma yaptık. Şimdi dernekte faaliyetlerimiz var. 3 tane projemiz var. mesela onlardan bahseder miyiz? Mesela kitap kafe, bağımlılıkla alakalı veya farklı yönde aileleri bilinçlendirme adına özellikle kitap kafe diye bir projemiz var. 10 aile 10 çocuk, seminer, piknik, işte ailelerle çocuğa nasıl davranmalı, anne arasında köprü olmak,
Bir polis memurumuzla beraber bir şey yaptık. İstişare Abilik yapacak. evet. Evet, abilik yapacak bir polis memurumuz var. Onunla beraber hani bu maddeli çocuk değil de temiz bir arkadaş edinirse yani mesela sıkıldığında onu arayıp bir yere gidebileceği temiz arkadaşlar edinmek adına bir projemiz var. 3 tane projemiz var. İnşallah Ocak ayında sunacağız. Hayata geçireceğiz yani. Evet. Başkan teşekkür ediyoruz. Şimdi gençler konuşmak isteyen arkadaşlarımız varsa şimdi böyle bir derneğin faaliyette olması, başka sizin Baki'den söz hakkı evet, alalım. siz neler söyleyeceksiniz? Böyle bir derneğimizin faaliyette olması gençlerimiz açısından önemli bir çalışma. Ya şimdi böyle bir derneğin Kırıkkaya'da faaliyette olması gerçekten Kırıkkaya için de önemli bir şey. Şimdi gençliğin her zaman karşısında engeller oldu senelerdir. Doğu illere baktığımız zaman bundan seneler önce terör olarak engeller oldu. Hani devlete karşı çıkan teröristler tarafından, PKK tarafından engeller oldu. İşte gençliği oraya çıkmak için. Ne oldu? Orada bir gençliği bilgilendirmek istediler, bir şeyler yapılmak istendi. Şimdi baktığımız zaman Türkiye konjonktüründe Türkiye'deki gençlere en çok engel terörden daha öne geçmiş şekilde uyuşturucu. Bununla alakalı da gençlerin bilgilendirilmesi lazım. Gerçekten her ilde bunun gibi sadece Umuda Yolculuk Derneği değil, gerçekten bunun gibi 5-10 tane dernek olması lazım ki biz de bu mücadelenin bir yerinde olalım. Yani biz hani milliyetçi insanlar senelerde ne diyoruz kendi halimizde? Biz vatanın delileriyiz, biz vatanın fedaileriyiz diyoruz. Bu vatan için, bu gençlik için mücadele edilmesi gerekiyorsa böyle dernekler kurulması lazım. Hani seminerlerdir, başkanımızın dediği gibi polis abileridir, efendime söyleyeyim kitap kafelerdir. Bu şekilde faaliyetlerle gençliğin bir bilgi edinip bu illete hiç bulaşmaması, eğer bulaşmışsa da onun artık elinden nasıl tutulur? Bu derneklerle, vakıflarla yapılması lazım. Kırıkkaya için bence önemli bir adım, önemli bir gelişme. Şu an başındayız. İnşallah bu yolun ilerleyen zamanlarında da ne yapılması gerekiyorsa, ne bedel ödülmesi gerekiyorsa bu gençlik için yapıp bir adım daha ileri atmak isteyeceğiz. Dernek başkanımıza ve bu derneğin kurulmasında emeği geçen tüm ekibe, yönetimdeki abilerimize, ablalarımıza teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Güzel ve anlamlı bir mesaj oldu. Sağ olun. Banu Hanım, kapanışı güzel bir mesajla yapalım. Evet. Son olarak neler söyleyeceksiniz? Buradan izleyen gençlerimiz de var tabii, ailelerimiz var. Güzel bir mesaj verelim. Bütün devlet büyüklerimizin taşın altına elini koyması lazım. Kesinlikle yani. Evet. Sayın Valimizin, belediye başkanımızın yani bize destek veriyorlar. Teşekkür ederiz ama yine de daha böyle Kırıkkale'deki bütün iş adamları, bütün halkına bu derneğe dahil olmasını istiyoruz. Taşın altına elini koymasını istiyoruz. Gençlerimizin ve ailelerine yönelik birçok projeleri hayata geçirebilmemiz için derneğimize destek sağlamak isteyen kamu kuruluşlarına da çağrıda bulunuyoruz tabii ki. Evet. Başkanım teşekkür ediyoruz. Biz de bu derneğin faaliyetleri de konusunda ileri zamanda habercisi olacağız. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.